Моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «Кхоанен уйлаш» яха программа. Тахан тхона хьоахаде дувца лов хьалхарча къахьегамах лаьца. Хьалха къахьегам мишта лелабаьб а, заман малагӀа хувцамаш хиннад а белгалдаккха тахан тха студе венав Коазой Саюб. Саюб, марша воагӀалва. Дала марша мегаргдолда. Саюб, вай белгал ма дарра, оалаш да-кх, заман хувцамашца дукха хӀама хувцаденнад вай аьле белгалдеш да-кх из. Къаьстта вай балхага далча а, хьалха мо нах къахьегаш бац аьле хьоахадеш дола хӀама да. Тахан хилла дӀаараваьлча а, дукха бӀаргагуш хӀама да-кх из. Къонабараш къахьегамца хийра бенаш санна хеталу-кх, боккхагӀбараш хул-кх дукха болх беш а, дегӀа оамал а дукхагӀа. Из болх безабенна а, даим даим хӀама хургда-кх цар из а. Къаьстта къонача тӀехьенна малагӀа хьехам бергбар Ӏа, хьалха заманга далча, хӀанз далча а, Саюб, малагӀа хувцамаш хиннад аргдар Ӏа, къаьстта къахьегамах лаьца? ХӀанз из деза тӀехьений даьй латташ дола из къовсам, цабоашам, хоаттам, из тахан латташ дац. ДӀа хьалха денз хьадоагӀаш да из. ХӀанз Тургенев мара мотт, «Отцы и дети» яха книжка. «Отцы и дети». Проблема цу даьшта хет тӀехье сел чӀоагӀа дика йоацаш санна. Даим латташ дола хӀама да из. ХӀанз цу вай къахьегамах лаьца, хӀанзара дар, вай дай хана денз долаш дола хӀама, хов сона, цӀагӀа дийца, тӀаккха цхьацца хӀамаш сайна бӀаргадайна. ТӀаккха вай дай хана хиннараш мишта хиннад? Цар доахан дӀалахкар, доахан чудоаладар, дӀадехкар, хӀама йиллар, Ӏангар дахар, ший хам хиннад. ТӀаккха хӀама дӀадер, мангал хьакхар, чуэцар, ший арадар, деррига ший аргӀа хьадоагӀаш хиннад из хӀама. ТӀаккха цу ханара дар мишта да из хинна хӀама? Тахан вай даьша мишта оалар? Аьхки хьоа кхехкабаьчо Ӏай яй кхехкабу. ТӀаккха вай дай хана леладаьр из да. Нагахьа санна цо йол ца хьокхе, нагахьа санна из йол юкъе дӀа ца йотте, доахан доакъар дац. Нагахьа санна цо хӀама дӀа ца дой, оасар ца дой, гурахьа чу Ӏангар вала ма везий тӀаккха. Да, из да леладаьр, вай дай леладаьр. Хьалха дукхагӀбараш къахьегаш хиннаб-кх, вахар хьал цхьатарра хиннад цар массане. Бакъда тӀехьарча хана паргӀатонаш яьннай нахага, бакъда хала воаллар, атта воаллар аьнна доацаш, цу къахьегамца бувзам лелабе беза веций из саг? Цу тӀа кхача герз цо хӀанз. ХӀанз тахан латташ дола хьал мишта да, цхьаболчарна хет дегӀа, хӀанз вай дахача метте бехк ба-кх аьле. Бакъдар аьлча, вай къама цхьа сакхетам болаш, массанахьа миччахьа дӀатӀаэттача хӀама хьадоладеш, цхьа дика хулий, иштта хӀама лелалургдолаш къам дар ер. Цхьа хӀама долаш дола хӀама фуд, кӀезиг цхьацца бар мекъалал йола, из да, бакъонца бакъ да. ТӀаккха шоллагӀдар, е дийшачарна мотт, институт яьккхарий цо, е техникум йоаккхий, моллагӀа училище йоаккхарий цо, ший Ӏаьдало балха оттаве везаш санна хет цунна. Вай мышлени яха хӀама хувца еза вай, хьисап хувца деза вай. Из институт яьккха волаш вола саг Ӏаьдало цунга дешийтан, цо Ӏаьдала аьлча моллагӀа высшее образование йоаккхий. Цунна вахара Ӏомадо цунна. Ше фу леладе деза Ӏомадо цунна. ДӀахо ше дӀаваха везаш ва-кх из. ДӀахо ше ваха веза, ше хьалха бе беза болх. Дукха кагийча нахаца дехьа-сехьа боккхагӀчарца къамаьл хиннад са. ТӀаккха из къамаьл хилча царна мотт Ӏаьдало шоашта болх хьабала безаш санна. ДӀа ма эцац. Хул хьалха къамаьл. Деша дӀаэттача, фу оал цунах, дӀа оценка оттац, деша дац, из, тӀаккха из хул. ТӀаккха дийша ваьлча агӀар болх хьалаца хул. ТӀаккха цунна хац, из ше деша дӀаводаш хилча, из образовани яккха дӀаводе из, ше Ӏомавала веза из. Средняя школа образовани программа таац, высшее образование дӀаотт. ХӀана аьлча, дополнительное образование хила еза, хӀама Ӏомаде деза цо. Тиша, цу экзаменаторий беш бола болх мишта хул цар. ХӀанз экзаменаш дийна, институт экзаменаш дийна. ТӀаккха цар хьа хьисап де хьожаш из эггара хьалха. Не столько твои знания, из хьожий, хьа хьисап де. Высшее образование йоаккхаш вола сага хьисап хила деза цун. Из хьисап цун хилча, из нагахьа санна инженер вале, изобретатель хила вӀаштӀехьа да цун. ХӀама хьеха вале, хӀама дӀахьеха вӀаштӀехьа да цун. Нагахьа санна образование цо йоаккхе, цунна из язде ховргда цунна. Язде ховр аьнна цунна ховргдац из мишта дахьа деза. Ӏа шийга дӀаяхар Ӏояздергда цо. Цунца царна дӀа хуле, из телевизор хьае ховргдац цунна, кхыдар де ховргдац цунна, из хьаькъал деза, из хьае хьисап деза цунна. Рационализация предложений, фу оал цунах, абстрактное мышление. Дукха хӀамаш да цунна доагӀаш дола хӀама дий, из хӀама дийшадар аьнна доалаш дац из. ХӀаман хьисап де. Суйб, къаьстта хӀанз из мичахьа деша вагӀе, хӀанз Ӏа белгал ма дарра, дийша ваьлча ший болх лаха безаш хилар хьоахадар. Из болх ший моттиг дӀалацар вахаре хиланза дӀадоацача хӀама да. Къаьстта из мел деша вагӀав аьнна доацаш, кхычахьа из Ӏаьдала болх вале а, коа юкъе къахьегам лелабе а, е беш дӀайийна коартол, хорцам а, цунца а, бешаца а лаьттаца къахьега дезаш веций саг? Тахан е дегӀ маӀа сага, къаьстта маӀа сага, цо къа ца хьеге, мухь ӀотӀаэц цунна, кхыдар дут, нагахьа санна кхы болх ца бе, тренажёрный зале ваха, цо из ца леладой, пайда бац цун. ДӀа ший 8 сахьата дале, 10 сахьата дале болх бу-кх цо. Из болх беш нагахьа санна из дийша вале, из Ӏохайна вагӀаш хилча, цун пхаьнаш, хьона цхьавола из бӀарга, физически болх ца беш бӀаргавайча, саг бӀаргавайча, пхаьнаш Ӏоухкаш, гергарг Ӏоваллале, цхьа ший тайпара белгал хул-кх из. Нагахьа санна из кхы вӀалла дийца тренажёрный зале ваха кхыдар хиларе, кӀезига подтянутый, спортивный дӀахьежача, из вовзарг волаш хул саг. Нагахьа санна цо полезное совмещать дой, беша ваха аьхка е оасар даь кхыдар дича, естественно, цун дикагӀа дегӀ хургда цун. ТӀаккха цул совгӀа цхьаькха да цун. Цо цӀагӀа кулг тохарга хьежжа, цу дезала из цӀен-да валга ховргда из. Из бокъонца бакъда. Ваха, пайхамара аьннад, Даьла салам хилда цунна, Даьла салам, тиша хӀама тӀаийха, ший коа-карт кулг тохаш лелача къонахчоа хьаг со, аьннад йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Нагахьа санна из дика децаре, пайхамара аргдацар из. ТӀаккха из сага дезалга да из. Цо къахьега, кулгаца къахьега деза цо. ВаллахӀи, цхьаккха деце къахьега деза цо. Суйб, хьалха дукха халонаш хиннай-кх, безам бале, беце къахьега дезаш хиннад-кх хьалха а. Бакъда хӀанз тӀехьарча хана наьха таронна хьал а, Даьла къахетамца, хоза метта денад, нах хоза баха хайшаб. Къаьстта хӀанз хьога аз телефон техача белгалдар-кх Ӏа, иштта балха тӀа вар со аьнна, балха тӀара тӀера ваьнна хьалвера-кх хьо. Даим Ӏомадаь хӀама хилар да-кх из, Суйб. Ну, керттера дар мишта да хой хӀанз, вай хӀанз со СибрегӀа ваьв. ТӀаккха СибрегӀара вай цӀадаьхкача, дӀа нах кӀал бахам бахий, тӀаккха керда боахам дӀаболабаь, керда даха доладелар тха. ТӀаккха цигара вай цӀадоагӀача хана боахам дӀахотта а бенна, геттара хьаеннаяр тха оалар нанас, дас, дӀа хулий, хьабаьхий хӀама, шортта, из диа деррига дӀаденна даьлча, оалар тха нанас, ши ведар йизза хӀара дийнахьа фу уж дӀаш лораш, оалар, тика дохка. Иштта, тӀаккха кхыдар боахам дӀахотта бенна хӀама. СибрегӀа дӀаюгачул чӀоагӀа, чӀоагӀа цӀайоагӀаш йилхар шо, оалар. Деррига хало хӀама ла а лайна, юха паргӀата а баьнна цӀабоагӀаш. ТӀаккха вай цӀадаьхкача, юха бахар дӀахоттадала ма дезий. ТӀаккха хӀама дацар, тӀаккха тхоай нанна, тхо бераш долча ишколе ахацар со. ДӀа хи тӀа вахе, хиза Ӏодена дахчалга гулде, е хьунагӀа ваха бекъалга гулде, тхоай нанна новкъостал де. Да, геологически разведка лоам балха вар, тӀаккха цӀагӀа деза-кх массанахьа нана кхоамача ворхӀ бер да тхо, тӀаккха массане дукха хӀама ма дезий. ТӀаккха хьунагӀа дагӀе, кхычахьара дагӀе, дегӀана, из хьунагӀа Ӏажбург баьккха, из дӀачубале, кхыдар де, е хьонк баьккхе, бераш долаш новкъостал де ма хьожар тхо, тхоай нанна. ТӀаккха из хьапаргӀатдаьлча, кӀезига тхо хьадала, бархӀ класс яьккхача договора вагӀар со. БархӀ класс яьккхача договора вагӀар со. ТӀаккха договора вагӀача со зӀамагӀа вар, ну, дегӀ долаш вар со, бакъдар аьлча. Солли са воша цхьана вар тхо, тхол балха хьалха воаллаш саг вар. Сол зӀамагӀа вар со, болх оаха из хьабистача, тхол хьалха воаллаш саг вацар. Бераш ма дий тхо, да. Вороташ е аьнна, тхо салоӀа ма оттий, тӀаккха со цӀагӀа висар. Нагахь цӀагӀа висачул тӀехьагӀа фу де деза аьлар. ХӀаьта со болх боацаш ца вита, хӀама план де, боккхагӀа бале, из долаш дар-кх из. ТӀаккха аз вороташ йиге аьлар. А, хьо зӀамига ва, хьона ховргдац, вороташ ма е аьлар. ТӀаккха хӀама ала дар аз. Себе на уме ма гӀолий кагий наха. ТӀаккха уж дӀабахар, дӀа а баха, дӀа сарахьа чубаьхкар. ДӀа со ваь моттиг йолча, дехьа са кашамаш долча, гобе Казахстан да тхо. Е СибрегӀа дагахьача. ТӀаккха цӀабаьхкача фу даьд Ӏа яр? Ворота даь-воша вар тха, хьалха ваьнна даь-воша вар. Вож наьха нах ба, ворота жай аз, аьлар аз. Аз ма аьннадар хьога, ма яр, хьо зӀамига ва, хьона юлургьяц из вож аьнна. ТӀаккха цул тӀехьагӀа аз хӀама аландар. Масса яр, бархӀ ворота жай аз, аьлар аз, 16 гарга. ТӀаккха, ай, де яхургьяц, аьлар, угӀо аьнна цӀи а яьккха, цхьа ворота ма, ши гарга ма чу угӀо аьнна. Воккха волча из вож къовсам даьхьа да. ТӀаккха цул тӀехьагӀа яй, тӀа мегаргда, Ӏодагаре дӀадоладахар тхо. ДӀадоладача бархӀ вороташ, ну, хоза хиннаяр вороташ бакъдар. Дика хай, аз хьа из де Ӏо а яьккха, хӀара вороташ. ТӀаккха цул тӀехьагӀа даь-воша резко тӀавийрза, аьлар, ераш да оаш дувца бераш аьнна. Иштта хоза хийтар цунна. Иштта хиннад тхо. ТӀа йихира со арме водача хана, доккхий, пхи цӀаи ийчи долаш цӀенош, цу чу мовлат дийша арме вахар со. Воша арме водача хана, фу оал цунах, хьалтӀаэтта, тховтала дар, цхьана да тхо. Договора цхьана ихад тхо. ЦӀенош чура тоадеш хьо вар? Из тоаде бокъо цу чу ийта, кора никъ оттаде, цу чу, цу хана маӀа наха штукатурка из дацар. ДӀа нана зе юш-юш, е дӀа а дехкаш, из бокъонца из деррига айсадар аз. Саюб, кхы а хӀанз долаш хӀамаш да-кх уж. Кхаь бетта дешархой цӀагӀа болаш хана, къаьстта моттиг я-кх цар дӀабахе, балхаш ду цар тайп-тайпара. Из вахаре мел чӀоагӀа накъадолаш хӀама да. Кхы Валдисе зӀамагӀа волаш Ӏомадаь хӀама а, дукха цунца бувзам хилар а, дукха из вӀаштӀехьадоалаш хул-кх цунна. Деллахьа, геттара эшаш хӀама да из. Аз айса, хӀанз аз из балха леладаьд аз. ХӀанз цу кагийча наха, дӀа хьалха дар из, дӀа урду из дий, даций, дукха дий, кӀезига дий. Аз моллагӀа зӀамсаг, аз сайца хьаэц хьо, аьннад аз, дӀа хулий. Со балха лелабу аз, аз хьаэц хьо. Хьал цу юкъа аз урду хьона дӀадала ахча Ӏалашдойт хьога. Хьо специалист хила болх Ӏомабу аз хьо, Ӏа болх беча юкъа. Цу болх беча юкъа хьо урду дӀадала цхьаккха беш ахча гӀудда хьо, саг вале ахча ма хьаштадоаккхаргда аз. Из аз цунга дӀаяхад. Цхьацца бараш дика специалисташ бе, Ӏомабе, дӀа ма хийцаб аз. Тховтал беча, тховтал, кхыдар дола, хьо раьза вале, из паркет, евроремонт, полностью из Ӏомабе, дӀаногӀам баьхаб. Де баьхаб. ВаллахӀи, чам болаш вар. Из да-кх из, безам хилар да-кх из хӀаман. ЧӀоагӀа нийса да, доагӀаш да из. Хьанал Рустак уж тӀакхувш хилара мел чӀоагӀа доккхал ду Ӏа. Цу кертера дар, цу кертера дар фуд хой хьона? Ха яьнна волаш вола саг декхар ва. Са моллагӀа бе дӀа а вац из. Ший къаман волаш вола, ший дезалхо мета декхар ва из, хӀама де Ӏомаве. МоллагӀа ший къаман саг Ӏомаве декхар ва из. Цу хӀама дӀадала вай дай хана мишта дар, боккхагӀа бараш бий. МоллагӀа саг из новкъа дӀаводе, из бер харцахьа леладеш хилча, харцахьа доалаш хилча, из харцахьа дар дӀаоалар. Из харцахьа хӀама деш вале из, хӀаьта вай хьале иштта, иштта хьахьалхадоаккхар воккхагӀчоа. Из илцаткъал ший гӀулакха дӀаводаш вола саг цу воккхача сага бӀарг кхетий, е хӀама нийса доацаш, хьона халагӀча тайпара хьо деш воаллаш царна бӀаргагой, хӀаьта вай хьале иштта атта хургда, иштта дика хургда, хьахьалхадоаккхар. Ӏа ала дезар цунга. Иштта бар боккхий нах. Балхе деш моттигаш лелайора цар, Саюб? Хьа хӀама хьаде воалле хьо, тахан мишта я аьлча, хьалха мо, хӀанз мо иштта дукха хӀамаш дар хьалха. ТӀаккха таппар хьаха е хӀама дӀатоха, чехка юртахула дӀакхайка, хьа гаргара вар, везар, вовзар хьатӀавийхе, балхе бора, из балхе хьа а бий, чехка цхьан дийнахьа хьавӀашагӀдоаладора Ӏа, кӀезига кулг тоха маца деш, цӀенош хьавӀашагӀдоагӀар. Моттигаш хулар-кх, къаьстта хӀанз из балхе бар доацаш а, ишколашка гулде, из га дӀайоаккхаш, лаьттаца къахьегийтаре. Субботникаш яхаш хӀама дора, советски хана субботник яхаш хӀама дора, а вешта нагахьа санна балхе воагӀаш вола саг вий, ше балхе хьавоагӀа из, хӀанз хьо новкъостала, е со новкъостала воагӀа из, хьавоагӀаш, ший дика дахьар цо, ший белл яле, белл яхьар цо, шийга йолаш йола из чолх йий, цо балха эшаш йола чолх хьаяхьар цо. Нан яц, хьога е мичай массанена дӀаяла хӀама. А шийна лелаеш йола ший хӀама, ший кулг Ӏама а ма, дика гон хӀама шийца хьаяхьар, яхьар. А хьо раьза вале, хӀанз мо хьастаме ма дацар. Аьрсалг, кӀезига болатах бола бе аьрсалг хьаийзе, иштта цаӀ нийса хоадабора, цаӀ оагӀора хоадабора, цунах хьастаме хьадора, дӀачутехе дӀагоам бора. Саюб, хьо хье дӀа-хьа вахара, вӀаштӀехьадоаларе дӀа-хьа ваха а, дас-а, нанас-а цу наха новкъостал деза аьле, кӀезига миска боахкаш бола нах хьехаборий шоана? Цхьа йола моттиг я, из нагахьа санна хьона эшарга бӀаргадайре, из цун ший низ тоъаш боацаш, цхьа ларах саг хул-кх. Цо вола ала дезацар. Цун хӀама эшалга хайча, да, цун таро йоацаш хӀама вӀаштӀехьадоацалга хайре. АхӀа, къонах, тахан хӀама вӀаштӀехьахулда Ӏа. Тхо дӀадоагӀаргда хьона, аьле, дӀаала тарлора, ца оалаш дӀа а бахе, дӀа а этте, цар чехка хьаматта а доаладе. Дала хьакхалла, царга кхы хӀама доацаш, хьо раьза вале, цига чайж мелаш хӀама цун дергдола гӀулакх де, цун ма хулла аттагӀа хургйолаш, дӀадерзаде, дӀаболхар. ХӀаьта тхоай онгашта, иштта, цхьа тӀехье, иштта чӀоагӀа йоаца цхьа нийсденна. ДӀатӀабаха наха цӀенош хьадаь, Ӏохоаяр из кхалсаг. Укхаза оаха ГӀажар-Юрта, оаха тайпара нах дӀавӀашагӀкхийтта тхо. Тхоай гаргара саг, даь-веший воӀ виса мисинга цӀенош хьадаь, дӀачубахийтар оаха. Вай хӀама иштта хила деза-кх, къахьегам из ба-кх, нахаца юкъара хилар а, наха гӀо эшаш хилар а, даим Ӏомадаь хӀама да-кх из леладе дезаш хилар, Саип. Цхьавола юкъе белгала хул нах, хӀанз сай цӀи яьккхача раьза хургья хац, сай хьаьша ва, ер Шавлиев Юсуп яхаш ва, хӀанз цӀи ваккха Даьла ший духьа. ХӀанз цо мел дукха наха гӀо даьд аьлча, цхьа саг тамаш йилла дукха гӀо даьд цо. Балха Ӏокхувлаш гӀо даьд цо, укхаза рузкъанца. Е хий дуллаш, е цӀенош дечарна гӀо деш, дукха гӀонаш даьд цо. Таро йолаш ва, хӀама вӀаштӀехьадоалаш, арахьа лелаш, ича воккха хьаким волаш саг. Дукха наха гӀо даьд цо. Вай балхе хьабаь болаш а кхы хаттар ловр-кх, къаьстта моттиг я-кх хьоахаеш. Тиша барт ца хуле, цӀен барт хургдац аьле белгалду. МоллагӀа болх беча метте ший мангал кий хилар, из мангал хьакхоаде, кхыдар ший-ший моттигаш йийцан, из барзкъа, цӀен барт тӀадийха, балхага ца водаш е, тиша барт ца дийха, хьоашалгӀа ца водаш е моттигаш из лела еза. Масала, хӀанз нагахьа санна цӀен барт тӀадийха хьо болх бе дӀаоттарде, из Ӏовдал лоахар вай да, курал, курал. ХӀанз сонтал Ӏовдал оал, курал эгӀор оалар вай даьша. ТӀаккха из деррига, е курал, сонтал цхьана йолаш да из, хӀама, цӀен барт тӀадийха болх бе дӀаоттарде. ХӀана аьлча, тиша барт доацаш мича хул саг, тӀаккха хьа цӀен барт тӀадийха хьо болх бе дӀаэттача хьакхаш дац хьона. Е хийца ког боаккхалургбац, цӀен барзкъа ший дегӀаца товш уза хургва. Хьа тоадаьм дий из нийсдаь. ТӀаккха шера дац из, ког боаккхалуц хийца, дӀа-хьа тохалуц из, бӀехвалар кхер хьо, кхыдар дӀа-хьа. А тиша барзкъа, хьа леладаь барзкъа мотт баьккха ма хулий дегӀаца. Хьа ког боаккхе, дехьа-сехьа дӀа-хьа вола болх бе атта да тиша барзкъа. А вешта, хӀанз тха дас, масала, аз хӀама хьоаяь яхаш, бокъонца ший мел дола хӀама кийчдаь Ӏодиллар тхога. Яй дар, истол дар, гӀанд дар, цу ший мел дола хӀама, тӀаккха хӀанз гонарца цун мангалаш дагара е цхьа хоза хетац цунна. Из деш дукха дар тхога. ХӀара аьлча, хьавенача сага дӀадала. ТӀаккха ер цхьадола хӀамаш сенна деза вайна ераш, аьлар тхоай даьга. Нагахьа санна ераш хуле, аьлар, хьаэце хьайна да хьона, аьлар, болх бе. Тхо зӀамига долаш. Нагахьа хьавеча сага Ӏа дӀалой, дӀадала да хьога, аьлар. Нагахьа ераш дола долаш, валар нийсдалаш, аьлар. Делахь, вахаргволаш къонах вар, дика къонах вар, Дала къахетам болба, эггара кӀезигагӀа оалача Ӏа да, аьлар, ер хӀама хьайга хилча. Цудухьа моллагӀа хӀама леладе декхар ва саг, тӀаккха гон я, мангал ба, дика да, наьха наӀарга валла вӀашагӀвацар тха да. ЧӀоагӀа ший хӀама леладеш саг вар из. Тха нана яр чӀоагӀа хӀама леладеш, да хӀама леладеш. Да, Дала хьакхалла, цӀаккха из, тха хӀама дац ала деза дац. Тхоай даьца цӀагӀа со кузне балха вахар со. Да, кузнец вар, со молотобоец балха вахар кузне. ТӀаккха цхьайола хоза енна хӀама, цу дас болх беш хулаш хиннаяр, из мукъа шийна еза, аз ший хьажа хиннай из, тӀаккха цо лех тхо балха, лех, Мачай, аз ший хьай оал аз. Ай, е сона балха ма езий оал цо. ХӀанз аз цо лелаяь йолаш хӀама дий, 96-м году венна тха да. Дала гешт долда. ЧӀоагӀа боча са санна. Цо хьадаь хӀама, цо леладаь хӀама боча да са. ХӀанз из цу даьга дехха да хьона тхо. Цхьацца дар хӀама Ӏа нийсденна ца из. Сона чӀоагӀа хоза хет дас леладаь хӀама. Бакъдар яхаш, тхоай из хӀама леладеш хиннад тхо, аз айса шиш хӀама лелаяь аз даим. Наха болх баьча хӀамаца айса сона болх болабенна бац. Сай киргизцен, из наха дӀаяла цхьа хӀама лелаяь аз, хӀана аьлча, айса болх беш шоллагӀа яр лелаяь аз, хӀана аьлча. Юха наха, хьа наӀарга йола, юха ца верзаве, царна ший хӀама лелаяь аз. Сай яр, сай лелаяь аз. Ший хӀама лелаяь аз, да, болх беш хӀама. МоллагӀа Из хӀама чолха йоацаш-м, къахьегаш йола чолха йоацаш, цунна хӀама де хала хургда, ший хӀама хила еза цунна. ТӀаккха из хӀама мишта хила еза цунна, фу де деза, мала де деза. Нагахьа санна каьхатаца болх беш вале, из каьхат деза цунна, книжка деза цунна, ларагӀа ручка беза цунна, кхыдар деза цунна. Нагахьа санна вешта къахьегаш из вале, цунга хьежжа, хӀаране цергаш тоае, ший церга еза цунна, вож вар, вож, хӀаране ший чолха хила еза цунна, балхага хьежжа чолха хила еза. Ше беш бола болх эггара дикагӀа бе беза цо, ший болх. ДӀатӀаваха аз хьалийцаре, эггара дикагӀа бе беза цо. МоллагӀа бе бац из. Суюп, хӀанз оаш даим хьоахадеш дола хӀама дукхагӀа масал хинна дӀаотташ да-кх. Къаьстта хӀанз лоалахочо белгалдаь хьоахадар из хӀама. ЗӀамагӀа бола хайра йохараш шоаш, дас кхы хьабе болх ца хилча, кирпишца дӀадехьа йоаккхаш, хьадехьа йоаккхаш, иштта белхаш дайтар тхога аьнна белгалдар. Дукха вахаре накъадаьннад цунна из, цӀаккха хана чухь виса вац со аьле белгалдар цо. Хьаде хӀама доацаш, къаьстта моцала хӀама дукха кӀалхарвоалаш моттиг хиннай, хӀама хьаде Ӏамара, безам цу балхаца хилара аьнна, тӀаккха хӀама хьадеш вола саг иштта вусаргвац аьнна хет тхона. Адам пайхамарга да, денца вай хьадоагӀаш дола хӀама мишта да, е маӀа саг, охотник, добытчик. Из ва. Е кхалсаг, цун хӀама лорадеш, цун бераш лорадеш, цун хӀама дӀадерзадеш, из да укх кхалсаг декхар. Из маӀа саг хьашта декхар ва из хӀама. Хьанал къахьегамца хоттаденна да-кх сага вахар. Тиша да-кх вай тӀехьа тӀайоагӀача хана, кхы а цу хӀамашка совдоалаш а, хозача гӀулакхах долаш вай дӀагӀоргхиларах. Студе хьаварах баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва. АлхьамдулиллахӀ, из долаш да. Ӏаш хьакхойда мукъа, хьакховда веза, Ӏаш Ӏобаккха. Шиша Ӏобежа. Нана багӀа хӀама ба. Къахьегамца хила деза яхар да. Къахьегамца хила деза. Хьамсара мехкахой, оаха ерзаю тхоай кхоана йилла яха программа. Ӏадика хийла шун.